Cha·majaniko cha·ja, dakmajaniko dakja, name bidi ra·a. Maina ia skangni British government-ni sason ka·mitingni chu·rokdangba dongja, bajalrangba dongja, gari ge·sako niktokna neng·a. Skul dongja, skul chi·a dongja. Skang dingtangmancha government-ba dongkuja. Garo Hills a·dokona apdangba a·ba oe game sue cha·eming tom·tome janggi tanggiparang ong·a. Skulrangde biakonba chu? Skul dongja, skul chi·a dongja. Skang dongja, skul dongja mo? Private-ara doa. Private. Anga private-o bilsigni nape roa. Maina ia skangni British government-ni sason ka·mitingni chu·rokdangba dongja, bajalrangba dongja, gari ge·sako niktokna neng·a. Da·ode gari gora, chu·rokrang cholsong cholsrang dakangjok. Ini ja·manoha nang MDC council-ko rikani ja·mano biade nangtune padi Captain Williamson Sangmade ia jok MLA-na chakatsrangjok. Acha. MLA chana chakateha biade ia jok aro. Skang biade Pakistan border-ko nia. Acha. Garo Hills border, acha. Pakistan border-ko nia, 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 nieming Assamkoba nike biade jatokna bia napana man·janai. Acha, nang acha, acha. Captain Williamson Sangman dakpile jat na·songna bia namen princhipi noktangna ibana man·pilgija bia namen kam ka·angjok, acha. Namen mitelbejok, namen iabejok, bia iako MLA-na chakate, ian Chief Minister ong·a Shillongo. Oe, oe, ha. Oe, Chief Minister ong·e biade jakgitelna dabia bia, jakgitelgipa bien man·angjok. Acha, acha, acha. Man·angeming Meghalayako songe donanga Shillongo. Acha. Garo Hills, Khasi Hills-ming, Garo Hills-ming, ian Meghalayani mande ong·jok. Meghalayani mande ong·eming da·ode Garo Hills Meghalayani da·ode mingjok. Mingjok. Chu·rokrangba dabajok. Imin baksa bini ja·mano biade nikangjajok, srangjok, ja·mano P.A. Sangma bini jakgrikra biko ia dangokameta biade hokil ka·achim. Acha. Nang iade P.A. Sangmade, phone-ode, iko ibabo. Anga nang·na mingha agangen. Dake maina bokameta ma angan donga, bini tunempani noko riponga. Nang·ko okameta manide angade dake okamenga. Na·a, nang·ni okil ka·ako watbo. Jat na·songna kam ka·bo. Na·a MP Shillong maibao Delhio chakatbo. Ni biko ia man·jajokode. Ade. Ia, man·gen, man·gen, anga donga, anga support on·gen, tunempa bil kaiming chakateta man·ba man·jolbebe anga. Man·jolbebe. Man·jolange maiko dakjok bia, Garo Hills-na bilongen bia, gisik nange biaba dakangjok, tunempani ja·manoba. Oe. Skangni cha·majaniko cha·ja, dakmajaniko dakja, name bebe ra·a, bebe ra·eming, komigipaan bilsi 100-de gapaigen dura doka dake hasa. Oe ba. Oe bang·a nika mi apa. Da·ode bilsi 50, 40 ong·jawa, da·ode bilsi bakan dikana, ru·ute tangjana, bebe ra·jani a·selo. Skatango janggi tanga, skatango agana man, mi apani aganoba knasakja, bebeba ra·ja, an·tangtangni ska gitaha dakna maigipa, iko a Nokgipa Isolba dakna on·jaen bilsi bakan dike donkon, bakan dike ong·jok. Oe ba. Mandeko da·oni songantinikon burarangkode nikangjok. Oe, nikjajok. Nikjajok, skangni kale nikjajok. Mitingode. Oe, acha, acha. Ia songantion bidipa namja su·sitakeha sitoka. Oe ba. Da·ade dambine sitokonga. Oe, siajok ba. Ia bebe ra·jani a·sengkon niangade miksongaro. Oe ba. Isolen bang·e janggi tangna on·jakon. Agre pap dakana, agre mande skako mande ra·ja. Mai mai dokkakana, rasotana, rokomari bebe ra·an dongjok Isolkode. Kennaba kenjajok, government-ba kenjajok, government-naba, ianaba kenjajok, ma·na palnaba kenjajok. Adikoba sing·na sikamo. Skang chingonira, Merong me·surangara baita damoni na·ara cha·man na·chim atchut? Anga panti mitingo ia ana 8 12 dake han. Ana 8 12 dake na. Acha, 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 acha. Ikoba ia anga an·tang Nepalrangni malko olpa. Acha. O ana 8-tani ine on·a. Ana 8-sa koros ka·oa. Angaba panti mitingo biri cigarette ringa dakajokona. Acha. Biri packet 4, wal·sili packet 4, sabon mati rong·a, cigarette packet 3 man·e bana 2 3 pilongkoa. Acha, ana 8-sa koros ka·oa, oe. Da·oni chasongsai. Oe, aia bilong. Ai, bilongjok mo? Oe, jikdongoba anga, skangde iaja kiji dongja, sel dongja, acha, na·kamkoba chik tomhaia, ibilka. Merong monsako gong 5, gong 6-rang man·a. Acha. Bigilkoa gong 2-anichi gong 3 iko anga nikbaa. Acha. Atchu, angaro nang·koba, ikoba sing·na sikenga. Biri na·a sada tamakku ringa ine aganaba mo? Uakorangara baita, packet-o baita nangani somoirango na·a ringmana? Iko a·bachenge ang iko ringbaani tapa biriko a pelsa pelgninan man·a be. Ia, pelsa, ia, pelgni bako, ana 2, oh, ana. Ana 1-ba tamani. Oh, ana 1, ana 2 ingipa tamani se. Oh. Niba ana 4 ingipade, iaro 3 donga, rupani, tangka 20-ni, acha, ue, ia, iko taria. Niba ana 1, ana 2 ingipade, iani tamani silaro. Chingoani sal somoirangko mai dake, maikai sal somoirangko skangni manderang re·atahachim mo. Ua kattarangko chingari da·ororoni bi·sa mo, da·ororoni chadambe manderangde, skangni chingoni kattarangko chingari ma·sipaja, uipaja mo, atchu. Unigimin na·a ia kattarangko talatpagenchim ong·ode, anga nang·ko mitelbegen. Garo Hills-na a·bri a·dokona, Garo Hills a·dokona brangbae, a·ba oe game sue cha·eming tom·tome janggi tanggiparang ong·a. Maina jeko cha·maljanakode cha·ja, dakmaljanakode dakaba dakbebija, namen a·ko game sue cha·giparang ong·a. Mi pake, chasatsoe, mirimgoe, ringe cha·eming, duru kabi, agan rongako knaa, uiaparang baksa anga panti chonmitingo ne·en ruronga, knatime ra·ronga, indakeming tala bisongni agan rongako, pet a·song ia salaram mite chakchani mite mante gado gakatbaakon chaniha. Ini anga an·tangde ina skang katbagiparang donga. A·ko game sue cha·e ia skang dingtang mancha government-ba dongkuja. Government dongkuja manide in sason ka·gipa dongja. A·kingguri iaha bisong an·tangtangna tokol ka·e kange ra·a. Kange ra·ani ja·manoha, British government ia bisong dipet a·songoni katbarurui iagiparangming ngin a·kingna burina den·grik dinggrike sekseka ia samha chiring, ia samha a·dok, cha·anggen, ra·anggen ine kanggen ine bisong kangana, kangani ja·manoha, baitaba bilsoha, ia British government sason ka·na Turaona i·baa, chinga Turomni gita sason ka·e nigen, Garorangko, A·chikrangko inenba sason ka·jok. Sason ka·e, den·grip dinggrikna nangja, ayokko niamsa sason ka·gen, ineming ia sason ka·bajok. Iko first-gipa sason ka·gipa, Americani British government ia nang watmasemba sku sote a·kingna gorina bisong government-ba dongkuja mamuja, line dake a·kingko kangdidi ia, kangdidiaoniko British government-ha ka·saiming, dangjol nokkol gimikko tip songiming chiring a·dok gimikkon area ka·e, tokol ka·e on·anga. Da·o maiba donga, skang gitchamni nokmarango oe donga, dangjol nokkol. Acha, atchu anga nang·ko sing·na sikenga. Ua na·songni, mai, na·songni skango songsarek ong·batengomo? Songsarek. Dangni game cha·a uarangko anga sing·na sikaramo. Mai, Dange game cha·aoni na·songara mai mai dake, mai dakeba gisikko chanchie na·song dange game cha·a, uarangko na·songara talatna man·gen matchu. Man·aigen. Ia skango chengodi maiba a·bring totsa, a·dal totsa ong·a. Mikode a·bringo bakska. Bakadalnade alamala ong·a. Iming baksa. Indake mi namaia, misi namaia, me·rako, gimikan, ia mandi jelkuja, uno miting, ia a·ba nama, cha·bilsongako, a·gipi dakarangko, bilsi 12-rang, bilsi 13, migipa bilsi 11-rangko ua, dake misi man·a, namen me·rako nama. Mi man·a, a·bringoba namen nama. Awa, na·songni, da·ode mandi jeljok. Ge·a gamani somoio na·songara mirangkora, bilsi mi ge·ani ja·mano baita dakerang man·a. Baita mon dakerang. Mi a·gakode tuja, mi a·gararako ia a·palba cha·kuja ino miting. Oh, uno mitingde a·pal cha·kuja mo? A·pal cha·kuja. Acha, uno mitingde na·songara mikora direct akimina, ratimina jamo chipaia mo? Oh, nigi jakcha ra·sika donga, bidong aka donga, iko tura 40, tura 50 dake man·a, tura 60-rang man·a. Basakba a·totasi yaudi tura 80-rangba man·a aro a·totasi ama a·tot dakgiparangdi. Ua a·ba, a·bri totsako a·ba cha·aba mo na·song. A·bri totsako a·ba cha·o baita salrang na·song uako ka·na nangachim. Anga talatna man·gen. Man·gen. Iaba samba namen komisranga, sam dikbrija, alamala a·a cha·bilsongako cha·ani gimin bolbiti wa·biti, oha, ong·jani sam neng·a boldimrang han ong·aia. Acha. Indakeming namen nengroke in man·aia dangba dangrok. Oi, oi, oi. Chonno ne·en dangni sam cha·jamo? Oi, cha·ja, bitchil rironge cha·ri man·a dongjaini.